Tervist head Objektiivi fookuse vaatajad. Esmaspäeval tulid 28 ettevõtjat lagedale riigireformi sihtasutusega, mille eesmärgiks on kujundada Eesti riigi põhistruktuurid ümber tõhusamaks ja kuluefektiivsemaks, nii nagu see dokument meile räägib. Me lugesime selle baasdokumendi ja visiooni läbi ja esiteks siis tuleb öelda, et siin on paljugi vägagi positiivset. Jaa, kahtlemata tuleb näha seda, mis siin on head ja seda on siin üks jagu. Noh, peamine tees, millest lähtub kogu see ettepanek, seisneb selles, et Eesti riigi aparaat, bürokraati aparaat ja ka poliitilised institutsioonid on üle paisutatud oma kulude poolest ja neid kulusid tuleb koomale tõmmata, sellepärast, et vastasel juhul ei ole kogu see süsteem lihtsalt kestlik. Ehk et kaugelt liiga suur osa meie sisemajanduse koguproduktist kulub sellele, et üleüldse seda riigi aparaati, bürokraati aparaati ülal pidada. Ja need ettepanekud, mis siin on sõnastatud, väärivad ka lähemat vaatamist kindlasti, selleks, et üks saaval näidata, et tõesti selles suunas tasub liikuda. Jah, tõepoolest, siin on välja toodud see, Citeerin, Eesti riigi üldised kulutused avalikule sektorile on taluvuse kriitilisel piirile. Eesti on ülereguleeritud suureneva valitsusaparaadiga ning aina enam riigikesksemaks muutuv. See on ka tähelepanek, mida me siin oleme ju kaua aega rääkinud. Aga need numbrid, mis siis sisemajanduse koguproduktist kuluvad Eesti riigi ülalpidamiseks, või kui palju on Eesti avaliku sektori kulutuste määr koguproduktist, see on päris muljetavaldav, et see on 40,2% ning keskvalitsuse kulutuste määr on siis 27,6% rahvuslikust kogutoodangust. Nii et see on ikka päris jubedad numbrid, kuhu me oleme välja jõudnud. Ja kogu seda dokumenti lugedes ma ise mõtlesin, et huvitav, et meil on selline nagu impeeriumi meilne riigikorralduse mudel peas, kuigi me oleme riik, kus kodanike on praegu 1,3 miljonit nendest 900 000 eestlast. Et see riik tõesti vajab täielik uuendamist, see vajab kokku tõmbamist ja seda see dokument pidevalt kogu aeg ka tsiteerib ja sellest räägib, kuidas meil on vaja tõhustada kogu Eesti riigi aparatuuri tööd ning dokument toob siis ühe ettepanekuna välja selle, et ametnike arvu oleks esimesel nelja-aastasel perioodil vaja vähendada 50%. Need on julged numbrid, aga kindlasti on see vajalik töö. No eks see natuke sõltub ka sellest, et mis sektorist me räägime. Eks ilmselt ei taha keegi vähendada meditsiinipersonali 50% või õpetajaid ja, või politseinike või päästetöötajaid. Küll aga näiteks ministeriumide reaat oleks kriitilise pilguga üle vaadata, sest nii mõnelki poolt on ju selgelt näha olnud seda ja ka inimesed, kes töötavad ministeriumis, on seda ise kinnitanud, et iga teise võiks rahulikult saata tootvale tööle ilma, et mitte midagi olulist muutuks. Eks, et väga palju on ikkagi aja raiskamist ja lihtsalt ressursi kulutamist. Ja kogu see probleem on ju seda aktuaalsem, nagu selle dokumendi koostajad ka osutavad, et rahvastiku protsessid osutavad selgelt rahvastiku kahanemisele, mille osas ei ole näha mingisuguseid pöördeid, nii et praegu see 1,3 miljoni inimese asemel on meil siin 50 aasta pärast juba oluliselt vähem inimesi. Ja selle tõttu muutub ühiskond ka vanemaks, ühiskond vananeb ja see omakorda muudab veel raskemaks kogu selle süsteemi ülal pidame, sellepärast, et teatavasti vanad inimesed pigem nõuavad ressursse, kui loovad neid ise, eks ole pensioniealised. Selle tõttu muutub ka see rahvast, mitte ainult rahvastiku arv, vaid ka rahvastiku struktuur, mis juba niigi on üsna vilets Eestis kui vananevas ühiskonnas. Ja kui veel konkreetsemalt nendest numbritest rääkida, siis ma peatuksin kahel momendil täpsemalt üheks hetkeks, mis näitavad selle probleemi tõsidust tegelikult. Esimene on see, millele osutavad visiooni koostajad ise ka ja ma tsiteerin, siin on kirjutatud, praegu on Eestis 618 000 töötava inimese kõrval 622 mitte töötavad sotsiaalkindlustatud inimest. Need on mõtlema panevad arvud, tsitaadi lõpp. No need on tõesti mõtlema panevad arvud. Ehk me näeme seda, et neid inimesi, kes maksavad makse, on juba vähem kui neid inimesi, kes ei tööta, kes ei maksa makse seetõttu ja kes vajavad siis sotsiaalkindlustuses samal ajal kulutusi. Ja no on täiesti selge, et kui neid inimesi, kes maksavad makse, on vähem kui neid, kes tarbivad maksudest rahastatavaid hüvesid, no siis ei ole ühiskond kestlik sellistel alustel. Ja teine selline huvitav statistiline number, mille ma välja tooksin, pärineb Eurostatist, kus nagu üks hea tuttav hommikul tähelepanu juhtis,
on 2016. aasta andmetest välja toodud asjaolu, et Eesti sisemajanduse koguprodukt on Euroopa Liidu keskmisest 75% per capita. Samal ajal keskmine töötasu EL-i keskmisest samal perioodil on 43,6%. Ja kui me võrdleme seda euroalaga, siis on see hoopis 38,6%. Nii et siin me näeme väga suuri kääre. Et kuidas on niimoodi, et meil on 75% on sisemajanduse koguprodukt keskmisest per capita, aga töötasu ainult veidi enam kui 40%. Mis näitab seda, et kuhugi peab siis sisemajanduse koguprodukt nagu kadumaks. Ja see omakorda viitab sellele, et ilmselt väga suur osa sellest kaost läheb just nimelt ülepaisutatud avaliku sektori arvele. Ehk teise sõnu, see sisemajanduse koguprodukt ei saa suunatud inimeste enda hüvangusse töötasu näol, vaid läheb lihtsalt paljuski selle bürokraatliku aparaadi ülalpidamiseks. Sinna ja loomulikult ka meie töökultuuri osas ja toimib see, et makstakse lihtsalt madalaid palkasi ja kasum viiakse suuremalt välja. See on meie töökultuuri üks aspekt. Aga rääkides nagu üldiselt veel sellest riigireformi kavast, vaadates seda, mis siin siis välja tuuakse, siis riigireform võibolla siis ka meie vaatajatele selgitama, et mida see riigireform nüüd siis peaks ikkagi tähendama, eks ju. See on väga positiivne, mida see dokument välja toob, et riigireformi lähtevisioon järgib põhiseaduses kirja pandud Eesti rahvuse ja kultuuri säilimist läbi aegade kui ülimat eesmärki ning käsitleb siis riigireformi, ehk siis valitsuse, riigikogu, kohalike omavalitsuste, ametnikkondade ja erinevate riigiasutuste revisioni ülevaatamist, toimimispõhimõtete ümberkorraldamist, seadusandlikkuse vähendamist kui vahendit selle ülima eesmärgi teenimisse. See on jällegi vähemalt sõnades printsiibina äärmiselt mõistlik hea printsiip. Siin ei ole mitte midagi öelda. Tõepoolest siis see dokument või see sihtasutus, mida juhivad praktikas Jüri Raidla ja Rait Maruste, üritab siis teha seda, et ta üritab põhimõtteliselt muuta ka põhiseadust, muuta seadusandliku toimimist, vähendada riigikogu koosseisu ja vähendada ametnikkonda, kui niimoodi väga lühidalt ja samas puudulikult see asi muidugi kokku võtta. Ja ma omalt poolt osutan veel võibolla mõnele konkreetsele punktile, mille ERR-i portaal tõi välja. Esiteks, ametniku arvu vähendamine poole võrra, nagu sa juba mainisid. Teiseks, ministeriumide arvu vähendamine. Kolmandaks, omavalitsuste suuruseks maakond. Neljandaks, riigikogu vähendamine 10-20 koha võrra. Viiendaks, rahvaküsitluste ja hääletuste laiem kasutamine. Kuuendaks, presidendile vaid üks ametiaeg. Seitsmendaks, kohtud justiitsministeriumi alt välja. Kaheksandaks, õigusloome mahu vähendamine 25% ja üheksandaks, võrdõiguslikkuse volinik õiguskantsleri all. Nii et need ei ole kindlasti ainukesed ettepanekud, aga sellised peamised punktid, mille siis ERR-i toimetus pidas vajalikuks esile tõsta. Ja kui rääkida mõningatest ettepanekutest või ideedest veel, mis selles alusdokumentis on, siis minu jaoks ääretult sümpaatne oli see, et seadusandlik mini- ja ülereguleerimine tuleb ära lõpetada. Ehk siis seadusandluses tuleks kehtestada kõige üldisemad põhimõtted ja jätta selline mikroreguleerimine ära. Et see on tegelikult üks baasaspekt, mis meil on täiesti puudu. Me reguleerime iga viimast kui liigutust väikeste seadusandlike muudatustega, seadusandlike miniregulatsioonidega, teeme seda uuesti ja uuesti ja uuesti. Ehk siis see aspekt on minu jaoks äärmiselt positiivne ja igati hea, et kui vaadata sellist riigikuvandit, et mis on ideaaliks meil ka siin, siis riik peaks tõepoolest olema see, mis võimalikult vähe sekkub oma enda kodanike vabadustesse. Ja see tuleb siit välja sellest dokumentist ka, et peamine asi või peamine eesmärk peaks olema kodanike vaba toimimise garanteerimine.
no vaba toimimise all ma nime pean silmas loomulikult moraalset, eetilist ja aksepteeritavat toimimist, mitte mingisugust kõikide sõda kõikide vastu. Aga kui inimene tahab, ma ei tea, maja ehitada, kui inimene tahab põldu pidada, kui inimene tahab midagi muud mõistlikku teha, siis ei pea olema avalik teenistus see, kes tal takistab seda tegemast. Ja minust see on väga hea printsiip, mis siin välja on toodud. Avalik teenistus on rahva huvide teenimine, ametnike ülesanne leida võimalusi, kuidas asju teha selle asemel, et otsida põhjendusi, miks midagi teha ei saa. Ehk siis seda praktikat, noh, kõik, kes Eesti bürokraatiga on kokku puutunud, ilmselt teavad. Tahan teha seda, tahan teha toda. Ja ametnik ütleb, et ja toob 100 erinevat põhjendust, miks ikkagi teha ei saa. Ja see nüüd see punkt ilmselt Eesti ettevõtjatele käib närvidele, nagu ka Eesti tavalistele ettevõtlikele kodanikele ja inimestele. Seda tuleks reaalselt muuta. Aga selle punktiga, mida sa just toonitasid, seondub minu arvates nüüd üks suurem küsimus. Esiteks sellest, millises osas nendele punktidele, mis siin välja on toodud, võiks vastu vaielda, millises osas võiks neid kritiseerida ja teiseks, mis on nendes punktides riigireformist rääkides üleüldse jäetud kõrvale. Et ma arvan, et me võiksime nüüd natukene lähemalt vaadata ka neid küsimusi. Jaa, kindlasti. Ja ma teeksin oma poolt otsa lahti. Sa mainisid seda, et sul on sümpaatne see, et tuleks sellist miniregulatsiooni vähemaks võtta. No, absoluutselt. Aga mis on jäetud ütlemata siin dokumendis on loomulikult see, et suurem osa sellest miniregulatsioonist tuleb kust? Tuleb Brüsselisteks. See tuleb Euroopa Liidu poolt ette kirjutatud raamistikest, direktiividest ja määrustest. Ja ma ei kujuta ette, kuidas need riigireformi tegijad kavatsevad saavutada seda, et Euroopa Liit enam ei tegeleks sellise mikroregulatsiooniga kohalikul tasandil, nagu ta seda pidevalt on teinud. See on ju teada tuntud tõsi ja suurem osa õigusnormides praegusel hetkel, mis Eesti Vabariigis uutest õigusnormid, mis kehtestatakse, pärinevad otseselt või kaudselt siis Euroopa Liidust. Ja noh, ühel poolt ilus ideaal, et vähendatakse selle õigusloomet nii ja nii palju, aga teiselt poolt peab ka andma siis vastus, et kuidas seda teha olukorras, kus sa ise ei saagi otsustada selle üle, et milline see õigusloome siis välja näeb. Aga selle asemel, et sukelduda detailsematesse küsimustesse, ma osutaksin pigem sellele, mis siit dokumendist üleüldse puudu on. Ja see on minu arvates tunduvalt tõsisem probleem kui see, mis siia kirja pandud on. Ja peamised probleemid võiks minu arvates kokku võtta sellega, et mida tahetakse siin teha, mis on ette pandud. Need on kvantitatiivsed muudatused. Vähem seda, vähem teist, vähem kolmandat, aga välja on jäetud põhimõttelised suured kvalitatiivsed muudatused, millest mina nimetaksin esimesena rahvaalgatuse taastamist, presidendi otsevalimise taastamist ja täiesti absurdse riigikogu valimise korra ära muutmist, mis võimaldab riigikokku pääseda üleriigiliste ja ringkondlike nimekirjade alustel inimestel, keda pole sinna tegelikult üldse valitudki. Ja nendest asjadest ei ole siin mitte üht sõna. Ja tõepoolest, need asjad karjuvad siit vastu või nende asjade puudumine pigem. See on nii-öelda selline karjuv vaikus selles dokumendis siin, et kui tuleme selle rahva kaasamise peatüki juurde, siis see dokument sedastab, et praegu olemasolevate võimaluste viiside laiendamist tuleb silmas pidada ning see tähendab eelkõige rahvaküsitluste ja hääletuste laiemat kasutamist. See on minu arust väga sümptomaatiline, et panna rahva küsitlus, rahva hääletuse ette sõnana. Et rahva küsitlus teatavasti ei oma mitte mingisugust nii-öelda jurisdiktiivset võimu riigikogu suhtes, ta ei kohusta riigikogu mitte mingisuguseks toimimiseks ja annab lihtsalt nii-öelda kodanikele võimaluse ennast välja elada rahva hääletuse vormis. Kuigi jah, rahvaküsitlusi võiks ju ka korraldada, miks mitte, aga nii-öelda see tõeline otsedemokraatia, tõeline relv rahval oma esindajate ülbeks minemise ja omavoli vastu on ikkagi rahva hääletus. No hea, et öeldakse, et rahva hääletus tuleks laiemalt kasutusele võtta, aga see tuleks kasutusele võtta süstemaatiliselt ja põhiseadust väga ulatuslikul viisil ümber tehes. Sellisel viisil, et see vastaks 33. aasta põhiseadusele, kus rahval oli garanteeritud väga ulatuslikud otsedemokraatlikud vahendid. Ja selliselt kuigi dokument sedastab, et rahva avalikes asjades osalemise suurendamiseks on vaja seadustada rahva küsitluse selle kord, siis mina ütleksin, et eelkõige oleks vaja seadustada rahva algatus ja selle kord põhiseaduses. Ja no ma tahan ühte asja hästi selgelt rõhutada, et see oleks võimalikult ühemõtteliselt välja öeldud, et igasugune riigireform
mis jätab kõrvale põhimõttelised fundamentaalsed probleemid, ei ole tegelikult toetusväärne. Sellepärast, et ta ei kätke just nimelt seda osa, mis on kõige olulisem. Et jah, me juba saate alguses rääkisime, et kätkeb mitmeid olulisi ettepanekuid, see, mis on tegelikult õige suunalised ja vajalikud, aga mida ei tohi teha on see, et elevanti toas ignoreerida ja mitte tegeleda nende probleemidega, mis tõesti lihtsalt karjuvad lahenduse järele. Et me oleme seda ju korduvalt rõhutanud, siin pidevalt rõhutanud, et kui Eesti Vabariik tõesti peaks olema demokraatlik riik, kus kõrgeima riigivõimu kandjaks on rahvas, nagu põhiseaduse paragraaf 1 seda sätestab ideaalina, siis tuleks seda tõsiselt võtta, mitte ainult teeselda ja valetada nii ise endale kõigile teistele, et Eesti on demokraatlik riik. Siis tuleb anda rahvale reaalselt tagasi need demokraatlikud võimalused, mis talt 1934. aasta riigipöördega ära võeti, mis võimaldavad reaalselt teostada oma staatust kõrgeima riigivõimu kandjana. Ja sellepärast on just nimelt tohutult oluline mitte lihtsalt osutada sellele, et rahva hääletusi tuleks laiemalt kasutada, vaid teadvustada seda tegelikku probleemi. Küsimus ei ole selles, kas neid kasutatakse laiemalt või mitte, vaid küsimus on selles, kes saab rahva hääletuse algatada. Ja praeguse põhiseaduse kohaselt on see üksnes Riigikogu, nagu me teame. Jah, see ettepanek, et kaotada ära see nõue, et kui Riigikogu paneb ühe küsimuse rahva hääletusele ja seal tuleb negatiivne vastus, siis saadetakse Riigikogu laiali, on õige. Loomulikult vastasel juhul on päris kindel, et Riigikogu ei pane ühtegi asja rahva hääletusele välja arvatud juhul, kui on juba ette teada, milline see tulemus on. Eks? Aga fundamentaalne probleem, ma kordan veel kord, on see, et rahvas on see, kes peab saama algatada rahva hääletusi. Jah, Riigikogu võib ka seda saada algatada, aga rahvas peab seda kindlasti saama, sellepärast, et rahvas on ju peremees, mitte rahva esindajad ei ole peremehed. Ja täpselt sama probleem on presidendi valimistega. Et siin küll öeldakse seda, et presidendi ametiaeg peaks olema ainult ühekordne, et ei tohiks olla mitut ametiaega järjest presidendiks üks sama isik, et presidendi ametiaega tuleks pikendada 5 aastalt 6, aga see kõik on kosmeetika võrreldes sellega, et rahval pole ju üleüldse mitte mingisugust võimalust presidenti endale valida, endale riigi pead valida, mis on täiesti absurdne, kui me räägime Eestis kui demokraatlikust riigist või vähemalt riigist, mis peaks lähtuma demokraatia ideaalist. Ja noh, kolmandaks ma mainisin ka seda, et sama Riigikogu valimiste kord. Kõik teavad seda, et see on täiesti põhjendamatu. Et nii riiklike nimekirjade alusel kui ringkondlike nimekirjade alusel kantakse hääli üle, eks? Ja Riigikogusse pääsevad need inimesed, kes on kõrgel kohal kas riiklikus nimekirjas või ringkondlikus nimekirjas, mitte aga need inimesed, kes saavad reaalselt rohkem hääli. Ja miks see on nii suur probleem? See on suur probleem sellepärast, et meil ei toimi isegi esindusdemokraatia, meil ei saa parlamenti need inimesed, keda on sinna reaalselt inimeste poolt hääletatud. Ja sellises olukorras, kus nende probleemidega ei tegeleta, tundub mulle küll, et paljuski on see riigireform lihtsalt näiline. See pakutakse välja nagu lahendusena, et auru välja lasta, et noh, tahtsite lahendust, no teeme siis lahendus, teeme reformi, teeme ümbereks. Aga need kõige kesksemad küsimused jäädakse ikka tähele panuta. Ja presidendi valimiste kord vajab korrastamist vastavalt parlamentaarse riigikorralduse põhimõtetele. Mida see peaks tähendama? See peaks tähendama seda ilmselt Jüri Raidla, üks põhiseaduse autoritest, algatajatest, ilmselt peab siin silmas seda, et president valitakse ikka kas valimiskogus või siis riigikogus, et otsevalimist ei toimu ja see on nagu sa ütled täielik noh, naeruväärne olukord, olukorras, kus põhiseadus räägib tõepoolest rahvast kui riigi peremehest. Aga üks teema, mis on täiesti jäetud käsitamata, on rahvastiku probleem. Ja kuigi siin räägitakse, osutatakse selle rahvastiku probleemile, siis enam-vähem tehakse see sama viga nagu Eesti 200 manifestis. Ehk siis teiste sõnadega räägitakse lihtsalt peaaegu tuima näoga nendest numbritest, mis meile vastu vaatavad. Eesti elanike arv 2100. aastaks võib väheneda 800 000 inimeseni. Nii. Me nüüd hakkame tegema riigireformi, me hakkame reformima riiklike struktuure, tegema ümberkorraldusi meie ametnikkonnas, ministeeriumites, omavalitsustes ja, mingi, ja riigikogus ja valitsuses. Aga peamine elevant toas on see, et varsti ei ole enam rahvast, kellele seda riiki vaja on. Ei ole rahvast, kes võiks seda riiki üleüldse üleval pidada. Et juba praegu on selline natukene üle miljonilise rahvaga riik, põhimõtteliselt maailma konteksti vaadates täielik luksus. Aga edasiste rahvastiku protsesside täiesti paratamatu
jätkumise tulemusel muutub see riigireform lihtsalt täielikuks kosmeetikaks väga tõsiste probleemide otsas. No eks see on saanud selliseks uueks normaalsuseks, et nüüd igasugustes poliitilistes ja bürokraatlikes ringkondades, et rahvastiku kahanemisega ja põhimõtteliselt rahvastiku väljasuremisega, Eesti rahva väljasuremisega, on juba hakatud arvestama kui paratamatusega. Et see on lihtsalt selline, nagu president Ilves vist ütles, kestlik kui kahanemise programm. Ja seda sama programmi me näeme ka siit, et põhimõtteliselt keegi enam ei kahtlegi selles, et see protsess on enam vähem pöördumata, mulle näib vähemalt niimoodi. No ainuke asi, millele aega, et see asutatakse, on see, et ehk õnnestub immigratsiooniga probleemi leevendada, sellepärast, et põhimõtteliselt pole rahvus tähtis, kui on vaja vabrikus mingi töö ära teha, et on ta siis Indoneesiast või Somaaliast või kust iganes, et tööline on tööline, eks. Aga no rahvuse, kultuuri ja keele püsimajäämise seisukohast loomulikult selline visioon ei ole absoluutselt arvestatav. Ehk siis põhimõtteliselt selline riigireformi plaan teostab kosmeetilisi väliseid muudatusi ja tõsistele, substantsiaalsetele, kesksetele, olemuslikele probleemidele, mille käes meie ühiskond vaevleb, neid välja ei tooda. Ja see on väga sümptomaatiline meie ajale, et meie aeg ei julge vaadata otsa kultuuri kesksetele probleemidele, millest on tingitud kogu meie praegused probleemid. Et me ei julge vaadata otsa näiteks sellele, et kui me üleüldse tahame Eestis rahva taastootmist, siis peaksid väga paljud emad koju jääma, isadele peaks maksma väärikat tasu, emad peaksid pühendama truus, ustavas abielus, mille garanteerib neile nende abikaasa, mille nemad garanteerivad oma abikaasale koduse õhkkonna, kus on üleüldse võimalik vastu võtta lapsi. On vaja muutuda mentaalsusel, et laps on tõesti aare, et lapsi peab olema palju perekonnas, et perekond peab lapsi vastu võtma, et abikaasad peavad lapsi vastu võtma ja mitte igal võimalusel kasutama rasestusvastaseid vahendeid, et seda mitte teha. See teema on täiesti väljaspool selliste manifestide, selliste riigireformide nii-öelda haarde ulatust. Ja nagu president Kaljulaidki siin hiljuti alles emadepäeval rääkis naiste tööhõivest emadepäeval, siis see on otseselt vastuolus sellega või nende eeldustega, mis oleks vaja luua selleks, et üleüldse saaks Eesti rahvas uueks loodud ja võiks need demograafilised protsessid olla pööratud paremuse poole. Ja ma arvan, et see hinnang, mis ütlesid, et tegemist on sümptomaatilise probleemiga, on tõesti selles mõttes täpne, et ongi muutunud just nimelt sümptomaatiliseks see, et probleemide tegelike lahendusi ei olda nõus isegi mitte kaaluma, kui need kätkevad endas kas või väikest riivet nendele ideoloogilistele baasprintsiipidele, mis on siis selle ühiskondliku korra aluseks, mis meie riigis on siis kehtestatud või kehtestunud. Nii et kui me teame, et meil on probleem, ja me ka näeme, et sellele probleemile oleks olemas lahendus, siis see lahendus on väljaspool igasugust arutelu eeldusel, et ta ei ole täpselt kooskõlas nende ideoloogiliste eeldustega, mida me peame siis oluliseks või mida peetakse võimuriinkondades oluliseks. No see sama, nagu see praegu ütlesid. Et nii kaua kui hoitakse üks rangelt feministlike positsioone, eks ole, et naise ideaaliks on mees põhimõtteliselt või vähemalt naise sotsiaalseks ideaaliks on mees, et naise on täpselt samasuguses rollis saama, täpselt samamoodi tegutseda, no siis ärge alisega sellepärast, et meil on rahvastiku probleem, eks loomulikult on ja läheb ainult sügevamaks ja edasi. Ja sama lugu on see riigireformiga, et ühel poolt öeldakse, et jah, meil on probleem, meil on vaja riigireformi, aga samale ajal ei olda valmis isegi mitte kõige vähemalgi määral kaaluma neid samme, mis ohustaksid seda status quo'd, kus võim on täielikult monopoliseeritud parteide ja bürokraatlike ringkondade poolt ning kus tegelikult tekiks rahval võimalus teostada oma status kõrgeima riigivõimu kandjaneks. Enne kõik läbi rahvaalgatusõiguse. Et see on täiesti välistatud. Meil juhti rääkisin ka Jüri Raidlega, me Saaremaal kohtusime ühel üritusel ja vestlesime omal üks ka, et ei, ma absoluutselt kindlasti ei toeta rahvaalgatuse taastamist. Samal ajal ühtegi sellist mõistlikku, ratsionaalselt põhjendust, miks mitte seda taastada, kui Eesti Vabariik peaks olema demokraatlik riik, kus kõrgeima riigivõimu kandja on rahvas, et tegelikult kuulduma ei saanud.
Ja ongi see, et see lihtsalt ei ole kooskõlas nende ideoloogiliste ambitsioonidega, mida siis sellises föderaliseeruvas ja globaliseeruvas maailmas teostatakse. Ja kõige selle kontekstis mulle siiski tundub natukene ka nii, et kui me vaatame seda suur ärimeeste tohutut üksmeelt, millega tuulakse kokku ja luuakse sihtasutus ja pannakse ette see riigireformi kava, siis ma väga ei suuda uskuda, et seda ikkagi paneb liikuma üksnes selline siiras mure meie maa ja rahva ja riigi tuleviku pärast. Et andke mulle andeks, võibolla see natuke küüniline, aga mulle ikkagi tundub, et siin on päris olulises osas ka sellist omakasu mängus. Kui me vaatame selle riigireformi eesmärkide sõnastust siit visiooni dokumendist, siis näiteks punktid 5, 6, 7, 8 kõik viitavad sellele, et esindatud on siin ka väga selgelt suur ärimeeste huvid. Eks punktis 5 öeldakse, oleks vaja rohkem teenuste sisseostmist era- või kolmandalt sektorilt. Punktis 6 öeldakse, riigi osaluse süstemaatiliste läbimõeldud vähendamist ettevõtluses ning erastamise jätkumisteks. No võibolla siis Eesti Energiat tahetakse endale saada Tallinna sadamat ja nidasi. Suuri riigi ettevõtted, mis teenivad riigile head kasumiteks. Ja punkt 8, kesksete ja kõrge kulukusega avalike teenuste, seal hulgas kõrghariduse, meditsiini, sotsiaalkaitse, võimekuse kasvuks erakapitali kaasamist. No, kõiki neid punkte saab tõlgendada ka väga positiivselt, aga samal ajal on väga selgelt võimalus tõlgendada neid ka viisil, kus tähelepanu keskmes on mitte avalik huvi ja ühine hüve, vaid pigem ikkagi isiklik ja korporatiivne äriline hüve. No, tuleks siin lõpuks tagasi sinu poolt siteeritud Jüri Raidla väljaütlemisel, et mitte mingil juhul ei toetada rahvaalgatuse taastamist ning kogu see dokument ka räägib meile rahvaküsitlustest, pigem mitte rahvaalgatusest, siis siin dokumentis on üks lause, mis tänu sellistele seisukohtadele kõlab eriti õõnsalt. Eesti riik ei tohi olla elitaarriik, ta peab olema eliitriik. Nii ütleb see dokument ja samas ei soovi muuta ei riigikogu valimiste korda, mis võimaldab võimul konsolideerida ja teha Toompeast põhimõtteliselt oma enda võimu linnus ning ei lase põhimõtteliselt rahvaalgatuse käigus hetkekski oma põhiseadusliku kohustusi täita. Tõepoolest, Eesti on halvas mõttes elitaar riik. Ja selleks ta ilmselt ka jääb edasi ning see 28 ärimeest, kes sellise riigireformi ette panevad, näevad siin ette enam vähem samasuguse tuleviku natukene modifitseeritud varianti. Ja mina lihtsalt kordan ennast ja ütlen seda, et niivõrd kui Eesti peaks olema tegelikult tõesti demokraatlik riik, kus kõrgema riigivõimu kandjaks on rahvas, peab igasuguse riigireformi elementaarseks ja lahutamatuks ja keskseks osaks olema rahvaalgatuse õiguse taastamine. Ilma selleta ei saa ühtegi riigireformi tegelikult tõsiselt võtta. Kõik. Ma olen nõustada kordama nii palju kui vaja on ja nii paljudes kohtades kui vaja on, aga seda ei tohi ära unustada ega maha vaikida. Olen täiesti nõus. Selline oli tänane Fookuse saade. Tänan vaatamast ja kaasa mõtlemast.